Республикӑн ҫӑнӑхпа кӗрпе саппасӗ ҫителӗклӗ, ҫавӑнпа та туянакансен пӑлханма кирлӗ мар. Лавккари ҫӳлӗксене пушатма сӑлтав ҫук. Ҫакна тӗрӗслес тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Шупашкарти элеваторта пулчӗ. Шупашкар элеваторӗн арманӗ талӑкра 500 тонна тырӑ авӑртать. Тӑватӑ тӗрлӗ кӗрпе, тулӑпа ыраш сӑсӑлӗ, ултӑ сортлӑ ҫӑнӑх, тӗрлӗ тӗшӗ хӑрпӑкӗ туса кӑларать. Вӗсене пекарньӑсене, макарон хатӗрлекенсемпе кондитерсем патне, ҫӗршыври пысӑк суту-илӳ лавккисене ӑсатать. Юлашки вӑхӑтра халӑх кӗрпе-ҫӑнӑх яланхинчен самай ытларах туяннине кура кунти лару-тӑрупа паллашас тӗллевпе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Сергей Артамонов ял хуҫалӑх министрӗпе пӗрле тырӑ авӑртакан цехра ҫӑнӑхпа кӗрпе виҫсе чӗркекен лаптӑкра пулса курчӗ. Хамӑр республикӑра вырнаҫнӑ тӗрлӗ енлӗ суту-илӳ предприятисене, ку ӗнтӗ пирӗн Чӑваш Республикисенчисене те тата федераллӑ сеть предприятийӗсене те тӳртен ҫак кӗрпесене тивӗҫтерсе хаксене хӑпартмалла мар пултӑр тесе ҫав вот ҫавӑн пек шухӑшсемпе паян ҫакӑнта ӗҫлетпӗр. Элеватор пуҫлӑхӗ Александр Дмитриев каланӑ тӑрӑх, предприяти яланхи йӗркепех ӗҫлет. Тырӑ ҫитӗнтерекен хуҫалӑхсемпе тунӑ килӗшӳ тепӗр вырмачченех лӑпкӑ пурӑнма май парать. Элеватор продукцине туянса тӑракансем те хыпӑнса ӳкни туйӑнмасть. Апла сехӗрленме пачах та сӑлтав ҫук. Ытлашши ҫӑнӑх-кӗрпе таврашне илсе тултарма кирлӗ мар, мӗншӗн тесен вӗсене килте вӑрах вӑхӑт упрама пулмасть. Паянхи кун пирӗн икӗ уйӑхлӑх тыр пур. Вунӑ кунлӑх авӑртса хунӑ, вунӑ кунлӑх сутмаллӑх авӑртса хунӑ ҫӑнӑх пур. Ыраш ҫӑнӑхӗ пилӗк уйӑхлӑх пирӗн пур. Чӑваш халӑхӗ пӗртик шиклене пуҫларӗ, ытларах туянма пуҫларӗ. Кунта шантарма шантаратпӑр хамӑр енчен, что шикленме кирлӗ мар. Тырӑ пур, ҫӑнӑхӗ пур. Ҫавӑнпа та нумай-нумай уйӑха малалла илсе хума эпир сире сӗнместпӗр. Эпир хаксене те хӑпартман, чакарнӑ анчах. Нарӑс уйӑхӗн вӗҫӗнче малтан палӑртса хунӑ пек тонна ҫӑнӑх хакне 500 тенкӗ таран антартӑмӑр, терӗ элеватор пуҫлӑхӗ. Лавккара ҫӑнӑх-кӗрпе хакланасран унпа кирлӗ чухлӗ тивӗҫтерсе тӑмалла. Эппин, кунти ӗҫ йӗркине улшӑну кӗртме тивет. Паянхи кун эпир куратпӑр ӗнтӗ, халӑх ытларах магазинсенче ытларах кӗрпе илесшӗн. Ҫавӑнпа та эпир ҫак предприяти пуҫлӑхӗсемпе калаҫса татӑлтӑмӑр. Енчен те кирлӗ пулсан ҫак кӗрпесене предприятинче икӗ сменӑпа та, виҫӗ сменӑпа та тума пултараҫ. Вот калас пулать, вот кунта хатӗрленӗ запассем, тырӑ запасӗсем, урпа та, тулӑ та ҫителӗклӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов та пӑлханма сӑлтав ҫук тесе ҫирӗплетрӗ. Ытти апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтересси те малтанхи шайрах пырать. Кунсӑр пуҫне Чӑваш Енре пахча ҫимӗҫ хатӗрлесси 22%, ҫӗрулми ҫитӗнтересси кӑна 224%, сӗт суса илесси 34%, усӑ курнинчен ытларах, терӗ вӑл. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Наталья Егорова, Владимир Синдеев.